Dan ini ada cicak. Cicakan tuh, iya cicak. Ini dan nyamuk tuh. Ternyata makhluk langka. Di sini. Apa cok? Ya Indomaret. Iya ngerti. Iya ini Indomaret tuh. Mana yang punya Indomaret? Suruh ribut sama gua. Hahaha. Ini dia. Gua nguli bang. Beli bang. Bangnya. Dah. Kita mau lanjut ke mobil. Ya. Klasik.